Ravguangc khou patna, mei tuang taanv duan naina lung khang, ei pupouc nunc ruina aniu guay poupei chapriak khou tei dinclou e. Heina makna pupouc nunc rui aniu ta dinclou e, ganvsw gandai ta chakhwang sw o, latchang sa o, khatni aniu guay latcham o twna dinclou e. Mi kummei lat rui aniu ta tiningtowlou e. Maansei panty samei hei aniu guay kabah naina lungni e thei, aniu guay hei responsibility khatni aniu guay daitto laa thayna lung khang lagi e twna ai ning e. Kumna pupouc ruina chamloumei khatni dincloumei lat guay hei poupei chapriak tuang kamaan ni, English ta rui sa tei roots khatni tiang, pillar the twna ai thu ning e. Kumna ataw modern education lat sa dat di khou, modern education samei thu ataw student nunc school, college tatna latrik cham bammei ta the. Latrik chammei hei mpeyna important swmei meic guayna thay bam tuang di the. School, college khou aniu science, maths, technology, computer khatni modern kandih khou akumhna kandih riak tat bo swmei mi tuang gyan tei ni phang the. Latrik thay thei, saeng thay dai thau nimei chaeng phang the, taanv ruai phangna meic bung padik nimei chaeng ni phang the. Tiki thu, latrik na chamna aniu tuang culture khatni aniu guay tuang tradition khatni aniu guay chapriak thaymei di thei, aniu guay thow cho, aniu guay tuang identity samei hei zaeng zaengna maan kei khang khouna na na the. Khat dat rui, aniu latrik thay makna culture tradition na sw bammei thei, ataw modern zuk khou saeng thay dai thau khang samei hei kung pan the, khatni kandih khou competition khatni aniu guay survive sw si hak pan the. Kummei zaeng khou rui, aniu lagimei samei hei balance. Khat bian ni 50%, khat bian ni 50%, pura balance swna tat khang. Chapriak le latrik chammei balance swna tat khang. Chapriak ruina kamaan sw khang. Latrik chammei ruina kamaan ru khou tei ding khang. Aniu latrik cham bammei hei gaymei thiak khou sinsw khang. Aniu chapriak rui chaeng zaylou khang. Latrik chammei rui aniu ringh khang, poupei chapriak rui aniu chumhmei thiak khou ringh khang. Aniu tuang mind khatni aniu kakhanhmei hei modern sw bam sini, aniu bumaengc tei poupei chapriak khou bam khang. Aniu science, technology thay bam sini, simei gaymei thayna sinsw khang. Taw example sana, maansei kakhat hei kamei computer hei the, expert the sana, online khou meic kai ram tuang bank account tei hack swna syan how tu bam nuh mak ding e. Kumna ai ruina luaizai ni khou salou nimei thu hei e, poupei chapriak le aniu guay modern education balance sw khang samei hei khat ta tei kapa thauna, khat ta tei choose swna, khat ta tei ganlou khang mak ge. Tiki akumhmei thei mi kanei ta zay kariuna aniu tuang personal life na mana ni aniu guay tuang poupei chapriak tuang future tei gay khang, kasiam khang, khatni mi kandih nai bammei san aniu poupei chapriak nai bam kandiu khang twna aniu guay karam nina e. Kumna mi khou ruina atuang speech khatni atuang opinion hei luailoumei swlou the, tuang ku the.